バイオリンの影山華子さん、チェロの神田直樹さん、ピアノの鈴木沙彩さんの3名です。神田さんは北海道教育大学岩見沢校音楽文化専攻の2年生、影山さんと鈴木さんは3年生でいらっしゃいます。続きまして本日の講師をご紹介いたします。クリーヴランド管弦楽団第2バイオリン奏者、スティーブン・ローズ先生です。ローズ先生、どうぞステージの方にお越しください。演奏曲目はメンデルスゾーン作曲ピアノ三重奏曲第1番二単調作品49から第1楽章です。それでは演奏をお願いいたします。
Is this one? Bravo. Beautifully played. Wonderful. とっても美しい演奏でしたよ。How long have you been working on the piece together? この曲一緒に練習を始めてからどれぐらいになりますか？この曲。Since April. Okay, good. And have you played other movements or 他 just? の楽章も弾いたことありますか？ No, that's okay. You should. でもぜひやってみてください。Wonderfully played. I think what I would like to talk most about. First, I would. Oh, thank you. Sorry, I want to be with you rather than sit over there. I think what I would like to talk most about is, everything you did was wonderful, and everything is in the right place. The ensemble is wonderful. I feel that the dynamics that Mendelssohn has given us, that's all great. でアンサンブルも良かったですし、そして強弱なんかもメンデルソンが期待した通りだと思います。What I would like to do is, without losing any of that, is find a little bit more sort of what I would call the meaning behind the music, the meaning behind what he's written. で今からやろうとしているのは、この音楽の裏にあるもの、どういうような意味があるのか、そういう内容についてやっていきたいと思います。Because you haven't done anything wrong. Everything is right. 何もあなたたちは間違ったことはしていません。But if we could perhaps just think even a bit more about what he's giving us, and we can't ask him ourselves, but perhaps what does the music mean? でこの曲が何を私たちに伝えようとしているのか、その裏には何があるのか、そういうものを見ていきたいと思います。So he writes molto allegro e agitato at the beginning. 最初のところにモルトアレグロエアジタートって書いてありますね。And I think we could interpret this in many different ways. これはいろんな意味に取れると思います。And for me, the first thing that one could think about is tempo. でまず私が最初に頭に浮かぶのはテンポではないかということですね。I actually very much liked your tempo. あなたたちのテンポは私は大好きです。We have to think about, she has thousands of notes. でまず知らなければいけないのは、ピアニストは大変たくさんの音、もう何千っていう音をここで弾かなくてはいけません。And it was wonderfully played. でピアノはとってもいい仕事をしていると思います。So for me, what I missed a little bit, or what I would like to have more of, is this feeling of agitato. であなたたちからもう少し欲しいと思うのは、このアジタートっていうところのフィーリングなんですね。And I think it's more obvious and easier to feel that in the louder dynamics. で強いっていうふうに感じるのはすごく簡単だと思います。But perhaps we can think more about this feeling when we have the softer dynamics. しかしここでは弱いところでの展開をもう少し考えなくてはいけません。Yeah. So can we go from the beginning? 最初から言ってみましょうか。So obviously I'm a string player, and I'm thinking a bit more about what we're doing here, although I have some things to say for piano. But one thing that I would love for the rest of your life for you to think about
is how the left hand, the vibrato, sort of shapes also the musical line. で左手の自分は弦のプレイヤーバイオリンですので、弦のことについて言うことが多くなると思います。で今お話ししたいのは左手ビブラートのことなんです。So this is up to individual interpretation, and there's no wrong answer for this. But for me, I might think even at the beginning already to create the sense of agitato.What in my left hand, in my vibrato, because it's piano, right? It's a soft dynamic. But what in my left hand could I do to sort of give this feeling of turbulence? でこの曲では左手のビブラートによってアジタートを醸し出していくのはいいのではないかと思っています。So, can we try the beginning once more? 最初からもう一度やっていただけますでしょうか。Already from your first note. あなたの最初のチェロの音からビブラートを I would love just a little bit of color in the very vibrato in the first note. ビブラートにカラーを感じてください。Just poco, little. 本当に少しです。Good. And for both of us, could we both feel together?So that we really breathe. Yeah, it doesn't have to be obvious to the audience, but I feel sort of from both. でお客さんに知られなくてもいいんですけれども、2人が呼吸を合わせて始めるっていうのが大事です。Good, good, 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 good. Yeah, good, good. And we don't even have to hear it. Yeah.呼吸の音を聞く必要はないんですけども、合わせるっていうことがすごく大事です。とても良かったです。I wanted you to play now until we get to the second theme to get more of a sense of shape. Wonderful. So I think for the audience, it's very important for the listener that we really show where the first fortissimo is. Yeah? でここではまずは聴いている人にどこが最初のフォルテッシモかということを今第2テーマのところまで弾いていただきましたけども、どこがフォルテッシモかということを知らせることが大事です。So everything that we've played from the beginning of the piece, we have to have in our mind when we have the first fortissimo. で最初に弾き始める前からどこにフォルテッシモがあるのかということを考えておかなければいけません。Could we start one more time from
From here. このメロディーのところからもう一回やってみましょう。Yeah? Now more. I think it's important, and it will help this sense of agitato that I mentioned before, that the faster the notes, the more expressive they should be. で、音がたくさんあるほど、エスプレッシブというふうに表現豊かにっていうふうに感じなくてはいけません。So, after the sforzato, expressive eighth notes. スフォーツァードの後はもっと8分音符が表現豊かに演奏された方がいいと思います。Can we go? Let me get here. Can we start from here? Yeah, you'll hear. Yeah. So, we're about in the piece to come to the beautiful, heartfelt second theme. 本当にもう心震えるような第二テーマに移っていきますね。And before we have this, I feel like here's a wonderful example とってもいいサンプルだと思います。of what I meant about our left hand, how we sing these notes. For me, ビブラートですね。if we have sort of da ba ba dum ba ba be dum ya ba be dum ba ba be dum, that we, of course, the main emphasis is the long note, but the two quarter notes have to be very expressive. で最後に向かっているのは正しいんですけども、手前の2つの音にもビブラートをきちんとかけて表情をつけてあげましょう。Can we go from fortissimo? フォルテッシモから言ってみましょう。Sorry to interrupt. 邪魔してごめんなさいって言ってらっしゃいます。One thing that I think is very important in this music, and sometimes it's beautiful, but I feel a little bit that we go from one measure to one measure to one measure. で時々こう一小節一小節一小節と区切って聞こえてしまいます。So if we have bum bee ya pa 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 bum, to make sure that it doesn't feel bum bum ba da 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 dee ba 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 bum, or bobby ya da dee bobby ya
everybody. Yeah, that way we send it out to the audience and it has this agitato feeling. Otherwise, it feels too much one measure to one measure. こう小節ごとに細かく切らないで一つの流れをまとめてみましょう。大きなラインでいきましょう。And you notice, not one time so far have I told you that it needs to be faster or slower. It has nothing to do with tempo. で早くとか遅くとかって多少にはありますけども、これはテンポとは関係ありません。But direction. これは方向性です。Fortissimo once more. フォルティシモからもう一回お願いします。美しいです。So, after all of this storm, 嵐が起きましたね。そして嵐が過ぎ去って、we get beautiful sense of warmth, sunlight, whatever, however you'd like to describe. あなたたちがいろんなイメージを持っていると思いますけども、こう暖かい太陽が昇ってくる、そんなような感じがします。And I would love to find a little bit more color to the sound, especially when he writes dolce. ドルチェっていうサインがあると思いますけども、ここのもう少しカラーを考えたいと思います。Could we go from from そこからやってみましょう。C, yeah, is it letter C? C はありますか？ No, okay, you know what I mean, yeah. どこかわかりますか？Yeah. Yep. Oh. Yep. That's it. Before no D sharp. Yeah, 今まではレのシャープなかったですね。So for me, it's like caressing a 抱きしめて child. るようなこのDシャープをやってみましょう。 Yeah. And not louder. で、これ以上大きくならないで。You know, so often my teachers told me, and I'm sure your teachers tell you, we have to
give it to the audience. Yeah, we have to send it to the audience. よく私の先生は私にお客さんに音を届けていこうっていうふうに言いました。But sometimes we have to make the audience come to us. でも時にはお客さんの方から自分の方に寄ってくるようにしなくてはいけません。So it's not that it needs to be softer, but I think after this beautiful yorodori, yom bom bom bi, make them sort of come to you. Yeah. でこういう素敵なメロディーがあった後に突然弱くなります。でもただ弱くなるんではなくて、お客さんがあなたたちに近づいてくるような感じをイメージしてください。Can we go from ba ba da da dee da da da? You have the measure number. You can tell. Yeah. Wonderful. Yom pa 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 pom dom, and then we have crescendo. で今のところでまたクレッシェンドをお客さんの方に送っていくことになります。I think and it should be very, very expressive, but I think it's very important to make sure yom pa pi pa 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 pom that we don't have crescendo before he puts. ここにクレッシェンドをしないように気をつけてください。Can we do the same place? 同じところから始めてください。とっても美しいですよ。So here now he has dolce for you. Yeah. ここはあなたのドルチェですね。So even I'm jet lagged. ちょっと時差で参ってますけども、弾いてみましょう。Yeah. So that we really something in the sound. Yeah. Create this long sense of line, and something in the color of the sound should change for dolce. 同じようなラインがずっと続いていくわけなんですけども、ドルチェの時に何かカラーが同じ音であっても変わらなくてはいけません。It's beautiful. It's beautiful. とっても綺麗です。But I think it could be even. I think we have different kinds of expression within piano. Yeah. Sometimes it's more dolce, sometimes more espressivo. But I think this should be very, very sweet. Yeah. でここはもう本当にいろんなタイプのピアノがあるんですけども、同じ弱くするにしても甘い感じとか優しい感じとか抱きしめたい感じとかいろいろなことがあります。Can we go from here? You'll hear. She's playing yum bum ba bee ba ba bum. Yeah.
聴いてましたね。Wonderful. Let's talk just for a moment. There was only really one or two moments when I listened to your performance that I thought, because it was so wonderfully put together. 本当によく組み立てていると思います。About being a bit more unanimous about note lengths. でもう少し一体感を得られるようなところもあると思います。So for me, yum bum bum bee, ba da dum bum bum bee, these quarter notes. これら四分音符ですね。We don't quite match with でここがちょっと合ってないような気がしました。So I think maybe they shouldn't be too short, but for me, I wondered if they could be a little more marcato, a little bit shorter. でもう少し短くマルカートの感じでやってみましょう。Yum bum bum bum, yum bum bum bum, yeah. Ba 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 bum. For me, a little bit too long. それはちょっと長すぎると思います。Can we go from agitato? It's yeah, you know, yeah. You'll hear it. Beautiful. This is another example of in the vibrato in the left hand. When I play something like Mendelssohn Brahms from this, I try to think of 4 or 5 different kinds of vibrato. 私たちがメンデルソンとかブラームスを演奏するときは4種類5種類のビブラートを持って臨むことが多いです。So here for me, without playing louder,I would want my vibrato to feel a bit more agitato. で、ビブラートの中にアジタートをもう少し感じてほしいということです。And I think also in an instance, since we're in octaves with the two of you, maybe a bit more cello. もう少しチェロを聴きたいと思うんですけども。Yeah, yeah, okay. Same place. 同じところから。Wonderful. とってもいいです。I think where we just arrived is one of the difficult places in the piece to sort of have enough contrast but not get too loud too soon.
で今ここに到達したんですけども、このポイントっていうのは非常にこの曲の中でも難しくって、あまり大きくはなれないんです。だけどもそれなりのことをしなくてはいけない、そういう難しい箇所であります。So really, and then you play it, yeah. We can feel the we say in English hairpins, yeah. But everything's sort of within this beautiful piano dynamic. でこの強弱の中において、このヘアピンって英語では言うんですけども、クレッシェンドをしたりディミニエントをしたりって、そういうことをきちんとやっていかなくてはなりません。Maybe even more transparent in the piano. もう少しピアノで透明感を出せますか？ This pianissimo. ピアニッシモのところです。Could we go once from where you have by yourself for where were we just? 今止まったところはどこですか？ Yeah, here, yeah. You'll hear. Good. I'm not a pianist. 私ピアニストじゃないんですけど、When we go to the A 今 flat, ラのフラットに行くとこです。as if there's some way that you can shape this もう少しこれ形にそのラの取り巻く音を形にできますか？ differently 最初の2回のフレーズとは違う形です。Harmonically, it means something そ different. この和声が違うのが分かりますね。Try. もう一回やってみてください。Also here, such a long crescendo to reach this. ここの地点までに非常に長いクレッシェンドがありますね。Good. Again, you know, I tell my students often, as a violinist, we now need, or cellist, we now need to play more like a pianist. よく自分の生徒たちにピアニストのように弾きなさいっていうことがあるんです。Sometimes I'll tell pianists they need to play more like a violinist or a cellist. そしてピアニストにとってはもっと弦のように弾いてくださいってお願いすることがあります。I think one thing that's just a bit more natural because of the kind of instrument that we play is a sense of legato. でこの弦の楽器っていうのはレガートを感じるのがピアノよりも簡単だと思います。I think you both play wonderfully legato.I think we could be even more legato. とってもいいレガートすでに弾いてますけども、もっといいレガートができると思います。So, sometimes I hear
時々こんなレガートが聞こえてしまうんですけども、最初に歌ったもう少し長い息のレガート。So, yodoriyodam, sort of how we get to the top, that it feels very, very seamless. こう継ぎ目のない、どういうふうにトップの音にアプローチしていくか、そして戻ってくるかっていうのを考えてください。For me, it's personal. 非常に個人的な意見ですけども、We have yadadadam, biyadadam, badadidam. Where is this? どこですかこれは。Where did we just stop? 今止まったところは、Yeah. So for me, the last time, it's okay. A bit more sense of stress and tenuto. でこの3つの最後の3つの音にはもう少しテヌートっぽい感じをつけてもいいと思います。Because it happens 3 times. 3回起きますね。Yeah. Could we go from here? ピアノのところからやってみましょうか。328. Yeah. Much better. And when you have this, I know that it's syncopated. シンコペーションがありますね。Yeah. But also sense of as much legato as possible. これもレガートを感じて弾いてください。So we've just arrived now, sort of. This, I think, it's only color. We're no longer a violinist, cellist, pianist. こう別々の楽器ではなくて、 Just and then if your sound could change here. で、ここではバイオリンがここの中から音色が変わります。Not louder. でも大きくなってはダメです。Just something. I like the harmonics. ハーモニックが大好きです。So that something in the sound completely changes. Again, you bring them to you. Yeah? ここで音色を変えることでお客さんを自分の方に持ってくることができます。Can we go from body from this? Yeah, yeah. Yeah. From just from here. Yeah. Good. And also it's just personal, but I think it's okay 非常に個人的なことですけども、 to slightly take time. そこちょっとゆっくりしてもらえますか。 Yeah. Once more. もう一回お願いします。
recapitulation. ここは再現部ですね。A lesser composer で、ほとんどの作曲家が would write it the same way as the beginning, just the melody here. ほとんど同じようなことを書きますけども、でも But now he gives this amazing counter melody. で、ここにカウンターメロディーが入ってきます。バイオリンでですね。I would love to feel, and that will lead me to one other point, to feel more sense of the two of you with this. Of course, still the melody. チェロはもちろんメロディーですけども、2人の間にもう少し何かやり取りをしているっていうセンスを感じてほしいと思います。And we want the audience to understand that. で、オーディエンスって客席の人たちは気がつかなくてもいいと思います。But if there's a way for us in the audience to really now understand the connection of the melody and the counter melody. でもあなたたちの弾いてる音にお客さんは気がつくと思います。Can we do one more time? もう一度やっていただけますか？ Beautiful. That's good. You have about 5 minutes. Okay, good. Just a couple things. 2つ言いましょう。I know that melody is here. If there's a way that we have to understand sort of the first 3 notes. Of course it goes to the downbeat. 最初の3つがダウンビート1拍目になるんですね。But Mendelssohn is difficult for us here because of the register that he puts. バイオリンの音域ってちょっと難しいところにあります。So that like I mentioned earlier about more expressive with the 8th notes. その場合にはもっと左手で表情を作らなくてはいけません。Maybe there's a way that we play this that has just as much presence. でもう少し存在感。But allows this to come through a で little も bit more. バイオリンの邪魔をしないということですね。Can we go after the adagio? アダージオの後からやってみましょう。After.
てもいいですよ。And yum bum bum bum, this pianissimo. I don't want to scare you. ピアニッシモなんです。私はあなたたちを脅かしたくないです。We don't have to delay the entrance if you don't want. 入ってくるところを遅らす必要はありません。Just pianissimo, that's all. ただのピアニッシモ、それだけです。Yeah. I know we're almost out of time. Two more things I want to just sort of mention for you to think about. One is a bit more specific. で、2つ言いたいことがあります。1つは、We're very good usually with crescendi. で、クレッシェンドは非常にやりやすいですね。But how we get softer sometimes is more difficult. で、本当に問題になるのはどうやって弱くしていくかなんです。Sometimes we don't get soft soon enough. で、十分に弱くすぐにできないとか。But sometimes for me, I actually feel like we get too soft too soon. で、今の場合は弱くなりすぎてるっていうふうに思います。And even if Mendelssohn has diminuendo to piano. で、ディミニエンドからピアノっていうのをメンデルスゾーンは書いてますね。But still, we might have 2 or 3 more measures left of the phrase. でもその後にまた何小節か残ってます。We can get softer, but I want to make sure for the audience that it doesn't feel like the expression stops. でもディミニエンドやそういうものに終わったからといって表情がそこで止まってしまわないようにしなくてはいけません。And this spot is one of these examples. で、このところがそのいい例になると思います。Can you go from bom bom ba bi ba bom bom? そこからやってもらえますか？ It's before pianissimo. Yeah. Three times. Bum bum bee ba ba bum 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 ba ba bum ba yum da da da. 3回ありますね。だから3回目はとっても重要です。And she leaves us, so it's only the two of you. 彼女は止まりますから、あなた2人だけしかいないんです。So really, as much as we can give. できるだけのパワーをそこに注いでください。Can we go from bum bum ba yum ba ba bum for the first time? Yeah.
さん、神田さん、鈴木さん、ローズ先生、ありがとうございました。皆様もう一度先生と受講生の方に大きな拍手をお願いいたします。Beautiful. How about? Thank you. Nice to hear you.